Matiang'i na so Jubilee unokorra kwa gukore ikiame kingobata kire gusia kabisa Wansa nche yo mobona atagete Matiang'i aborere kuri UPA ekagera na kikia makimo gusia yango ngo soire Jubilee ngake shock lakini rende ya advantage mbwate kamuikea okay kama te bibono manyete kaiwato tika ante bie nche unarenga America okolegas igo mukandangiria nikirudi nyaye gomuragire bona kara Kenya bakule terende nokwali kona arenge kama te otagota abateli bakatera bakenga yokale street tukakwana street bantu bakakwana agacha gusinya inki mwandangirire kuri Nairobi ya boli akataba ntara kora kene ngende gusinya kabisa agacha gusinya agatatebia naki tukamate tutagetoiche boli mireme kabisa agateba lioli murangeri baga ali asengo kolegas America design ndikeriro belyo kolisign bakonganchira imaro chakobori kabisa kyari tingo tigagasi ngo wikanza beli bagari ndio yento gya kabere agateba aete abori abakenya bisa kubinde ngambi mubwate igo agante bina bona kunya gwete bisaku akanyore gisaku akamo bikamutebi Matiang'i wajire ndugento turakoe ekiam kai saye wata ngomubori nga kai ekiame koko egwa oseli kumambi atebia ya tindiko seli kwa ngabale na management nche bako maybe onsi pibinge nonyi UDA nonyi UPA yende njarenge yo mugusi asenaro ya ruete kabisa no DM njarenge ya bogera asenaro ya no for the people for the people njarenge asenaro ya charu set ekiama bali motenenere na bukire kene niko na berego bono una raida teneto dia Keraro na temoka oyo uchikutenera nero manyana dia nero uchikutenera nero manyana bono ikire agachorwa akaewe ticket okubolo president kuri Jubilee kabisa abunkara ngombuire akande bigento gya kabere nanda eru chairman obekero mugusi kemosi a very crucial seat twale kweboria ekiame kaegwa egwikano nomination tanyora stogweteri none rieteri montachiko nominated sure igotora seligwe agateba ererende no matenga teri kwa kero matiri etikititayo na yisikuligereria okebangire tudrari bora nandi gyachakiro kabere mugusi igo kokegocha nenje nkarre kerangeresa sababu echo nkaranga jisaine iko naende ne sigino ingi ya ekogera kogenda yere bono iga Kenya nene nka soka ngamo UPA akogenda no distance akoni UPA nande bwe oni akongu hono ko ni bintu bibere ebinya bono mbuya tomoni bwekanga Matiang'i na Jubilee nere Kenya ngemo. I think that's the best explanation. Nainde akange ke sababu ende agante via serikali akora for 10 years ne Jubilee kabisa kagotagiwo igore ya Jubilee university ya Jubilee bono nande gakonyitika kerane understand timono omeshimio ntwa manyete Matiang'i pi pake gero rugayata amwete gas akagenda ngani university ngego kwana igo bono inde nanche karra kamate bi excellence awitituraire request yani igo kabaraisi kaira no wala tumeten kabairesa magana kaba au akwalre vya ndete ko ngomonyora iga ni muri ka for an interview actually mpango noro lakini baka mutenga aje direct ticket
No, na kana. No, agateba chama ya Jubilee. Direct nji. O direct nji. There are unavoidable circumstances. Kwa katogende asemu juju ekamura bange. Bono unakuwa rasire bije kiama ondata ya hokonya. Leno jo. No. Enaeresa. Ayangeresa. Bono ngisi intu bana intu toko bakira chikura. Intu chibosi. Wana chibosi kwa tayari. President nomination day. President Dr. King of Fred Matiang'i. Senator twamwire dojoka. Abu nomination tejo. Na akuru arama. Bono twajire na iveno oyokane. Ene propaganda bono. Tulanga ina abantu. Loro chimna bono iveno. One nche gonde UPA. Kenda ganda Jubilee. Ngiwana ngoko bera tuchianga. Ese kogenda Jubilee. Wikonyo ole bali baro onye toko bawo ya mabere batatu. Wikato genda nomination. Maite Matiang'i ya korochi gasi kabere. Nira korobuno musani, nira korobuna official. Kabisa. Ibinto biro official. Jabi official. Ibiko official. Yente kero musani gento obusani. Es president Matiang'i ndo chikire ground. Straightforwardness. No, nero se ground. Nero nande bono iga bagusinto kwaterango. Nande rende kero kenekia. Nekia kikwarura akoso akelicho nabo kumanga kwikira nekera lengo abantu balikira bange chigasi ngase abantu bagreti nzanza bono lero tuligo nekia gere atokeliki tukwatira ntara ngiro gocha kero gupima ase campaign ya Matiang'i gento nkero abende ko correct akori na rather way mate ndomo tokibusa monya mbiro abikwa na wrong mate campaign ne process. It is true. Inde buna bono yentonkera abantu bale komana na ali na maboleti como bolia nakibona bagoteba nga kamera makondo taliko kora igo antebia nchikote narangere tu ne bangete chikubuli kirugiki numwana injo ndangire kabisa bono na bago nyagontenga ki kabeiga igo amatebinga matenga be kalikon ebiche ya kaiga igo dansi tenga igo bono nga nane pipire ba tamana nyasaye akamenta kana ukina no bongaini nijisema kabisa bono binte bitario kuiba basirimo binde mbiro bikunya gocha no bongo bokunya kugale kabisa unonya experience ya siasa igo challenges chiriko bona nekero tokote banga nero keroche o consult yale go charo boli kina gikere Mheshimiwa itocho kolra tournament nero kwali kubanga njereta tournament njereta okay kiagera abana timu twabate timu yele no what kires application chachete rigi kolgia bache sacha bakong lakini tikale test poyemo na promise tinga timu ekobwa konyi kwa yale nge friendly na Sabana Shabana yes Sabana nili kumete nga tolebo nka toletwezi wana batakere go chege tikanya ntrago management ya Sabana njati ntrago ngate abarende ya sinaro liritu ibwana nte bantu bache stadium kabari kwa sinta kete bache tikanya ntrago bwana bakate ba marekebisho nara tukero kwa vege tikeria na ende mpaka nyite kero babwate international FIFA all day baiche takwambu yitige kombekyo kiagera mona ikinta kete na sabaneche nabakonyora bakiri umukoyo mukongu bamolente kiagera mipire ye tetiko kole bintu buna resoring monta kwa kwekero kwalera kumberi no mchezo wako kwa it is true na le comment nayo ntogenda tena gambire na mugaka bwera nyobiri na nyobiri monyene bona isiko bale ba ukora ngocha bale ibeno torole na beke twanya biruganya na mawa secondary nere ya moya academy ko munisoko minyoka genjiri usa torole na kitora bwatrane
torosi academy beno abana baro bakubumbiswa continuous kera no gukenia kabisa talent urakora bya sana urakora umeto mudra anda bijuzinga Harambee Stars kubega kombe bakaba gusiba babango abagusiba sese niryo kuminyoka no gwako mupira no nabeta kere kyagera buna bono iga nabagusiba ito bako discourage kero kuminyoka muntu pobolinga chingure choko ya nerepa kwalo kwa ndo kabichi kosoke ndimugondo abagusiba barara matunda bagiye bakuru kyagera isikonyora migane yetu bwate na babo nyanti kama majoro wetera kuminyoka babo motego wetera umupira na intu kotoro obunubo gambi na kitogo chenchia continuity igenderere igo mangana yo kuminyoka na de bwango iga kwa sports tv no kande ne yine kero sabane karo kogote ndabi na inde gochaka tore erigere continuous kali mupira to kunyoganya nga December yo kanga na lyo wako omupira uyu okongea kwa ngene form agere twa kora whatever we can do at our level mbia bana opposition ngochera very soon ndiye kweka kusia barure sigino mbara utaliki okay akingocha bale ngo tukutinyo ngocha matengi na teba ngochale yani ngochale ko twansa machivu twa motomete tari nga gocha sorry gagocha kyagera na tebe tingali baga ngende ko lusaini ga na tebe to lusaini basi akitara tebe obishari agatyo kuri nabo ebisa kubindi uchiye kuri nebisa kubindi kone bisa kwebi nebyo tukontrolente rangaki abagasana abaziri ziko abajibu abasani aba kire Iko tano position ya kuota abasani bamotia wa iko kusinere ready kusiyara ready for him anytime bono nya ko operate na kuru kisi wa gule ngaki ngochale na kuru ngochale kisi bas ihorende tayari mheshimiwa give your last words to the people of Iveno kwani abantu be Iveno beno nande tinko kwa tenga biyamano aso konyigena na kumbwate siega siye kere keruge kenkerige family yo mugakarika so mungina tabita ekinega sinande bangete gasi nande ngonkonya bale ibirengerere iketokole ige kugera tarinchengo kora no ne para timbu atinguri otenga rosie igo babwate chinguru atenga asipara isato torosiyemo vere igo kogera nale sinyagitari ngitari nera ya meri ntakwara se nyanya kibako na gambe no mushimi Zairi egere tujitorolenga na ki egere tunchera akekoroswa which is okay igo ontobe no tinkweba ko batenga mbiyamana nande tinkweba ko batenga mbiyamana so kombatisia yakogera bugampi obo togotikirwa ibwe konyale ugambi oboiga no kubwaterera ogosemi bakonya gonsemi no nyibe ne kumete talinche kumete singe njondo montoba akiri bali abanye na watenga ki ai pambu nero kanye speed ali ke baonkero nga limit speed 50 bona utukunya kubwaterana na kogendera guchi mutu iyo ndakole no gwakira mbiya muno sana aso wanje interview yane asinge nje nyororo that kind of humility I really appreciate nya sako sesen alafu you are a good leader, great leader in our region aso va misiva ko kwaneka muno Kisii County mheshimiwa Arika tiganya sako konya aso va raibu wako ende ochoru in another term ikanyalikana o advance boko ngumbero no bikomo mboyo yekogera mbono na kinako tengunya kubikira tura max tavivo tora musengo tori na congratulations thank you aso gocha ke studio yani tutageti kobe pega onye gusabirira tutageti nga abantana nga nyali bichi machine nyingi amayego cha ke studio ogo genda woga nko in kale chore youth kwango karati Nakuru kigera na roche na enole okorra mangana nkora kuwacha na YouTube okay obwe sacrifice sobo same yeah sure bona buna kwatere room na yo gukwanira igo na basaibande kegera eyine rega asia ya moya mutenge ala internet digital yeah kurwana logo digital nere I wanna
Ani mfano mbia. Itegera tani rasima. Kutware station na chirichi. Kumete Kenya. Asingo konyora no tuguchakira. No tuguchakira. La inchi gwika kwa masikari. Siriko tenga kinga ngabona nche. Mbia muno sana. Promote each other. Asante. Wagusimwe space mole ono mushimu arika. Very wise. Timeti wasonde nara wise mwe umeire muno. Lakini mbia muno sana sokere chinga kichino okolege pindi kegya mu kwa times. Ninga ndako waleta rabageni omushima kwenye MCO ndebense mateyaje mu kwa times. No, mukwa. Mbiya bono zita promote timo kwa times. Na nendiriri. Aro. Ningo tari babiro batatu. Bari ready. Mbia muno sana. Thank you so much to menane.